Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Жәлар реизараҿы имҩаԥысит Жәларбжьаратәи апарламентбжьаратәи еимадарақәеи аџьынџьуаа реимадареи рзы аилак-аилатәара. Амилициа аусзуҩцәа рзанааҭтә мшныҳәа рыдиныҳәаларц азинхьчаратә усбарҭа аусзуҩцәа дырҭааит атәыла ахада Аслан Бжьаниа. Кындыӷ иалҵыз аҵеицәа ирыхьӡынҩылоу абаҟақәа реиҭашьақәыргыларазы аусурақәа цоит. Абҵарамза 10 рзы аԥсуа милициа 103 шықәса ахыҵуеит. Ари рыцхә аҳаҭыр азы имҩаԥысит аныҳәатә еилатәара. Амилициа аусзуҩцәа рзанааҭтә мшныҳәа рыдиныҳәаларц азинхьчаратә усбарҭа аусзуҩцәа дырҭааит атәыла ахада Аслан Бжьаниа. Иҳәатәуп, ари амш аҳаҭыр азы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа гәыԥҩык чынла ишышьҭыхыз. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аусзуҩцәа рымшныҳәа азгәаҭара иалагаанӡа агәырӷьаратә еилатәара ахьымҩаԥысуаз иҩнагалан Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр иатәу абираҟ. Анаҩс аныҳәа иалахәыз зегьы идырбан ари амш аҳаҭыр азы иҭыхыз афильм. Уаҟа иазааҭгылан хәышықәса иалагӡаны русбарҭақәа инарыгӡаз аусурақәа ртәы. Иҳәан, ахырхарҭақәа зегьы рҿы иааубаратәы аихьӡарақәа шыҟоу. Ацәгьоурақәа раанкылара, арҩашьыгатә маҭәашьарқәа рыламырҵәара, ауаажәларратә леишәа ахьчара, амҩатә машәырқәа ршәарҭадара аиҿкаара, ақәыларақәеи ауаа рӷьычрақәеи раламыршара уҳәа ирацәоуп аԥсуа милициа аусзуҩцәа рҿаԥхьа дҵаны иқәгылоу. Азинхьчаратә усбарҭақәа рымш аҽны рныҳәа рыдиныҳәаларц дырҭааит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Атәыла Ахада Аслан Бжьаниа аԥсуа милициа аусзуҩцәа рымш рыдныҳәало иҳәеит, ашәарҭадара ахьчаразы дара рнапы иану шырацәоу. Атәыла анапхгара аҟынтә еснагь адгылара шәымазаауеит, иҳәеит атәыла Ахада. Ваш труд требует самоотдачи, мужества, стойкости. Именно вы стоите на защите законности и правопорядка, обеспечивая безопасность граждан и стабильность в обществе. Руководство страны уделяет особое внимание работе органов внутренних дел, улучшению материально-технического обеспечения сотрудников милиции. За несколько лет нам удалось приобрести для работы подразделений МВД около 200 автомобилей, более 1500 единиц необходимых спецсредств, 12,5 тысяч комплектов обмундирования. Заработная плата защитников правопорядка увеличена более чем на 100%. Мы и дальше продолжим оказывать вам всестороннюю поддержку. Особо хотел бы отметить ветеранов, которые внесли значительный вклад в становление современной милиции и являются примером для молодого поколения. Сегодня мы не можем не вспомнить сотрудников милиции, отдавших свои жизни за Родину, а также при исполнении служебного долга по борьбе с преступностью. Мы преклоняемся перед их светлой памятью. Дорогие друзья, желаю вам всем крепкого здоровья, успехов в службе, мира и благополучия вашим семьям. Иара убасгьы атәыла ахада Аслан Бжьаниа азинхьчаратә усбарҭақәа русушьатәы дазааҭгылеит, далацәажәеит аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳреспубликаҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа ртәы. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут иколлегацәа рзанааҭтә мшныҳәа рыдныҳәало иҳәеит, иахьа азинхьчаратә усбарҭақәа рҿы иҟоу аихьӡарақәа зегьы зыбзоуроу аидгылара ахьыҟоу шакәу. Атәыла анапхгара аганахьала еснагь ахаҵгылара ҳамоуп, ацхыраара ахьыҟарҵо рацәоуп, иҳәеит Киут. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аԥҵан 1921 шықәса, лаҵарамзазы усҟан анхаҩыжәлар рҟынтәи аусзуҩцәа рмилициа ҳәа еиҿкаан. Анаҩс абҵарамза 10 рзы иара аиҭакрақәа алагалахеит, хазы иго амилициатә гәыԥ ҳәа ишьақәгылеит. Убасҟан атәыла амаҵ азызуаз аусзуҩцәа рхыԥхьаӡара 400-к рҿынӡа инаӡон. Иахьа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрраҿы аусура инеиуа иусҭакԥхықәрала дазнеиуазароуп, алыҵшәа аныҟало, ҳара иаҳуалуп ҳауаажәлар ршәарҭадара ахьчара ҳәа рҳәон иахьа ззанааҭтә мшныҳәа азгәазҭоз аԥсуа милициа аусзуҩцәа. 52 шықәса аус зуеит амилициаҿы. Ари ажәлар рымаҵура иаҵанакуа рацәоуп. Иаҳа ихыхьанҭоу угылазароуп. Аԥхьа гылара ыҟоуп. Зегь рыла иахьа аҿар еинарыгӡоит ҳара ҳус. Ирыдысныҳәалоит аԥсуа амилициа, ирзеиӷьасшьоит ақәҿиара, агәабзиара, Аԥсны арыцҳара ианҭагыла, аԥхьагылара ҟарҵеит амилициа иалаз афырхацәа. Дара уалԥшьанысгьы ирыдын. Ажәлар рымаҵ зуа уи еиҳау иахьа аԥсҭазаараҿы иҟаӡам. Иҳәатәуп, Аԥсны Ахада идҵа инақәыршәаны аԥсуа милициа амаҵ азызуа гәыԥҩык аусзуҩцәа аполковник ҳәа ахьӡ ҳаракы шрыхҵаз. Иара убасгьы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр идҵа инақәыршәаны зус аҿы зҽалызкааз гәыԥҩык аусзуҩцәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла иранашьан амедалқәа. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Адепутатцәа ақәшаҳаҭхеит Урыстәылатәи аиуристтә хаҿқәа ареспубликаҿы аинвестициатә проектқәа рынагӡара азин рыҭаразы Урыстәылеи Аԥсни реиҳабыра-бжьаратә еиқәшаҳаҭра ашьақәырӷәӷәара азҵаара асессиа ашҟа анагара. Аԥсны Жәлар Реизара апарламент аҿы имҩаԥысит жәларбжьаратәи апарламентбжьаратәи еимадарақәеи Аџьынџьуаа реимадареи рзы аилак аилатәара. Уи азы рыбжьарҭеит аилак иалаз адепутатцәа зегьы. Убри аан иазгәарҭеит аиқәшаҳаҭра апроект аҿы афункциа рацәа назыгӡо акомплексқәа рыргылара ҳәа иҟоу аҳәоу ишақәшаҳаҭым. Дара ражәақәа рыла, уи иаҿыҵганы апартаментқәа дыргылар алшоит. Аилатәара мҩаԥигон аилак ахантәаҩы Алхас Барцыц. Апарламенттә еилакы аилатәара иалахәын аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озган, Аԥсны Ахада апарламент аҟны ихаҭарнак Баҭал Аиба. Кристина Озган инарҭбаан далацәажәеит аиқәшаҳаҭра апроект адепутатцәа иаларгалаз аԥсахрақәа ртәы. Илҳәеит урҭ зегьы зҿлымҳарыла ишрызнеиз Аԥсни Урыстәылеи реиҳабыра рхаҭарнакцәа. Иазгәалҭеит изықәшаҳаҭхаз шыҟоу, аха иҟан изықәшаҳаҭмыз ажәалагалақәагьы. Аиқәшаҳаҭра апроект ахцәажәара аилак иалаз реиԥш егьырҭ адепутатцәагьы рхы аладырхәт. Аԥыза-министр Александр Анқәаб идикылеит Аԥсны иҟоу Жәларбжьаратәи Аџьар Ҟаԥшь амиссиа аиҳабы Чингиз Раимбекови уи ихаҭыԥуаҩ Борис Казанбеи. Аиԥылараҿы ирзааҭгылеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анхабарда ибжьаӡыз рыԥшаара иаҵанакуа азҵаатәқәа. Иара убас Аџьар Ҟаԥшь аусзуҩцәа аԥыза-министр изеиҭарҳәеит амиссиа ԥхьаҟатәи аусуратә план атәы. Александр Анқәаб иазгәеиҭеит амиссиа аусура аҵакы хабарда ибжьаӡыз рыԥшаара аус аҿы. Иҳәеит иара убас ари аус аҿы аиҳабыра ацхыраара аҟаҵара ишазыхиоу. Кындыӷ ақыҭа аҵеицәа ирыхьӡынҩылоу абаҟақәа рыкәша-мыкәша аиҭашьақәыргыларатә усурақәа цоит, инеизакны ари аус иақәхарџьхоит 6 262 000 мааҭ аԥара аҳәынҭқарреи ақыҭа ахадареи рыҿнытә. Иара убас ари ақыҭаҿы иаԥҵахоит аспорттә дәы ҿыц. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Кындыӷ ақыҭа уанавсуа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа шцо убарҭоуп Кындыӷ арҵеицәа ирызкны ақыҭаҿы игылоу абаҟаҿы. Иара аргылара нап адыркхьан 2004 шықәса рзы. Иҵит аамҭа. Абаҟа ахаҿра аҽаԥсахуа иалагеит. Агәаларшәагатә усмҩаԥгатәқәа анымҩаԥыргоз улаԥш иҵашәоз аԥхасҭақәа рацәан. Абаҟа аԥсҭазаара азырхынҳәразы Кындыӷ ахадареи аҳәынҭқарреи еицхырааны аусурақәа хацдыркит мызкы аԥхьа. Зегьы ҳзыҳәа иԥшьоу ҭыԥдоу, иҳалшо хәыҷала, ихынӡаҳалшо иара, ихынӡалшо иара иақәнаго еиԥш, ус ацныҟәара ҳаҿуп. Нас аԥхасҭахара иагагьы иналаганы, нас аҳәынҭқаррахь ааԥхьара ҟаҳҵеит, ҳположениеқәа абас иҟоуп, ҳаргьы иҳалшо ҟаҳҵалоит, шәаргьы иҳалшо цхыраарак ҳашәҭозар ҳәа. Нас аспециалистцәа аарышьҭын, иахәаԥшын, егьи нас иаҭаху шаҭаху, иаҳа иԥшӡоу, иманшәало, ихынӡалшо ацхыраара ҳарҭеит. Укәсаҟантәи аҷкәынцәа ааит, игәарҭеит, иахьҭәаз аархәеит, нас ҳаҿуп, ишыжәбо еиԥш. Аԥсахра ақәшәеит абаҟа акәша-мыкәша иқәыз ахаҳә ҟьаԥс. Кындыӷ арҵеицәа ирыхьӡынҩыло абаҟақәагьы рҭеиҭыԥш дырҿыцуеит. Уахынла урҭ харантәила улаԥш иҵашәартә еиԥш иҟаларц азы алашарагьы мҩаныргоит ишахәҭоу еиԥш. Кындыӷ игылоу абаҟа аҭыԥан ԥаса аҭыԥантәи ашкол аус ауан. Иахьа араҟа игылоуп абаҟақәа хԥа. Актәи, Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы иҭахаз аҵеицәа ирызкуп. Аҩбатәи, Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан иҭахаз аибашьцәа ирыдҳәалоуп. Ахԥатәи, 30-тәи ашықәсқәа раан харада ахара зыдҵаны идырӡыз Кындыӷ ақыҭа аҵеицәа иртәуп. Восстановление мемориального комплекса в селе Кинги мы начали 20 августа. Провели демонтаж старой плитки, керамогранит там был постелен, частично заменили бетон. Сейчас занимаемся частичным усилением бетона. И впоследствии будет уложена гранитная плитка. Плитка привезена из Индии, это камень натуральный, 400 квадратов. На объекте задействовано рабочих шесть человек, два мастера, четыре помощника. Кындыӷаа рбаҟа иацәыхарамкәа аргылара иаҿуп аспорт хәмаррақәа рзы адәы. Амҵәышә, мпыл анапыла, мпыл аԥкьаҭ, мпыл уҳәа рзы ахәмаррҭатә дәы аргылара аидеиа зызцәырҵыз, изҭаххазгьы аусҭгылаҩ Максим Бжьаниа иоуп. Аусзуҩцәа афундамент шьҭырхит, иҭадырҭәеит, ашьаҟақәа арсны, акаҭа акәыршаны аҟаҵара иаҿуп. Бжьаниа Максим Аслан-иԥа абри са исшәырба ҭыԥк, иҳәеит, абри сыхьӡала иҟасҵоит, иҳәан, абри иҳарбан, абас иџьабаа ҳадибалоит ҳаргьы, нас ихәыҷрагьы ара иуарҭанха, нас ихәыҷрақәагьы ара имҩаԥысуан. Бас аус ду ҳзааиҵеит, ҳақәгәыӷӡомызт асҵәҟьа, нас уи ҳгәы иҭақәан, иара планс иҳаман, аха ари нас аҳәынҭқар ана памятникқәа ҳацхраа, урҭгьы нас жәаџьара қыҭақәа рацәоуп, зегьы-зегь как рҭахуп, нас иахьа иҟауҵаша ҳәа иоуп, уаҵәы иҟауҵа. Ара ақыҭа хәыҷқәа зегьы ажәлар ара ҳаизалоит, ара амузеи дуӡӡа ҟалоит, ара аклуб, егьи нас. Кындыӷаа рхәыҷқәа шьҭарнахыс раамҭа ахьырхыргаша аҭыԥ рауеит, иаанхаз маҷк аԥшроуп. Нала Чхьынџьариаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа ашьыжь Аҟәатәи иаарту аинститут ахыбра рхы иадмырхәо ахәҭак амца акит. Абылразы аиқәырхаҩцәа рахь адырра ҟаҵан ашьыжь асааҭ 6 рзы. Амцарцәаҩцәа ари аҭыԥ ианаҭаа аамҭазы амца аҩбатәи ахԥатәи аихагылақәа амҽханакхьан. Ахыбра амца акызҭгьы, усҟан аус зуа егьи ахәҭагьы амҽханакуан. Амцарцәаҩцәа абылра ааныркылеит. Иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы аҳауа зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит сколлега Афина Жьиԥҳа. Хәлабзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы амш аҭагылазаашьа ҭышәынтәалахоит. Амш шәшьуеит, аҳауа ԥхара 14 градус рҟынӡа инаӡоит. Ҿырԥшылатәи аҳауа цәаакыра 20% рҟынӡа. Аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракуп. Аԥшаласра 2-3 метр рҟынӡа инаӡоит, еиҳараӡак амҽыша аҽны. Ихьшәашәарахоит, иԥханы шәҽеилашәҳәала. Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 14 градус, уахынла 10 градуск рҟынӡа инаӡоит. Ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом. Пицунда иахьаҵанакуа ацқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура изланацҳауала, ҽынла 14 градус рҟынӡа, уахынла 8 градуск рҟынӡа инаӡоит. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа ҽынла 14 градус, уахынла 10 градуск рҟынӡа иԥхарахоит, аҳауа цәаакыра 80% рҟынӡа инаӡоит. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа ацқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура изланацҳауала, ҽынла 14, уахынла 10 градуск рҟынӡа. Амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Ацқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура изланацҳауала, Очамчыра иахьаҵанакуа ҽынла 13, уахынла 8 градуск ыҟоуп. Ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом. Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа араҟа аҳауа ԥхара маҷк аҽаԥсахеит, ҽынла 13, уахынла 10 градуск ыҟоуп. Амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, Тҟәарчал иахьаҵанакуа ҽынла 13, уахынла 7 градуск ыҟоуп, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гал иахьаҵанакуа араҟа аҳауа ԥхара аҽаԥсахуеит, ҽынла 14, уахынла 10 градуск рҟынӡа. Аԥшаласра атәы ҳҳәозар, 2-3 метр рҟынӡа инаӡоит. Бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, 7 метрак рҟынӡа инаӡаргьы алшоит. Риҵа иахьаҵанакуа ҽынла 13, уахынла 6 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Ԥсҳәы иахьаҵанакуа аҳауа ԥхара ҽынла 12, уахынла 6 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Аҳҭнықалақь Аҟәа ҽынла 14, уахынла 10 градуск, аԥшаласра 2-6 метр рҟынӡа инаӡоит. Бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, 8 метрак рҟынӡа инаӡаргьы алшоит. Амшын ӡы аҟәандара 15 градус ыҟоуп, ацәқәырԥара аҳаракыра 25 сантиметр. Шәгәы иҭашәкуа зегьы нагӡахааит, амш аԥхара шәыцыз, еснагь ҳаибабоит ҩаԥхьа. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, ԥыҭрак ашьҭахь ҳаиқәшәоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭаҿы.